tidak bisa ditolerir. Action bang, 1, 2, 3. Kunci L berapa itu bang? Mana? Itu 14. kunci L14. Proses melepas pin. Sekali pukul, mantap. 10. Ah ya, Lik, bener, Lik. L10. Silbum. Ukur kuncinya. Kunci berapa dia? Kunci 100. Dia ada safety-nya. Ada kunci L6 di sini di dalamnya, dibuka dulu. Kita ambil tuh L6 kuncinya. Kita bikin mal dulu. Mantap. Bautnya ditekan pakai bulldozer. Ini saudara kita, waduh. Terus Udah kelihatan. sangat terpaksa kita panasin dengan urutannya. Oh, kayaknya apa? Akhirnya kena juga. Panas banget tuh. Kebaca.
95 110 51. Iya bener. Gimana bang? Kerak. Kayaknya mah kerak kayaknya bang. Kunci 10 mili ini bang. Kunci 100 gerak bang, gerak bang. Coba bang, aduh. Hancur silnya. Sil das. Proses pemasangan. Masuk bang. Masuk. Aduh mantap. Oh canggih. Nih diinjek pakai doser. Waduh. Kayaknya pas tadi. Tuh. Pas ya. Tuh nggak apa-apa kan. Mau di ini kan. Oh iya siapa? Oh iya. Mengencangan sama mengencangin. Proses mengencangkan baut L silinder arem. Arem jalan. Ini arem.